Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macállah, aijja 2 tarík, 3 mac, 2025. Tar mani tarabi céc ói giyé ratiya 12ta far ói giyé de tolla. Ekkán kilip lamon dorhari buzí. Kissú kissú hóbora hóbor fúnile hóbor lamai. Hóbor lamaile manúcottú no buzé de ziníc. Ze honó ek cómoi RSO r ziba mastor Ayub sáb, íba honikiyó loi geil goi, yá azi geil goi, yá sorkar gormente dóri felailé hoiyére dirgódin foijjonto insán manúic íbare fano. Añára ziníc yían fano zade yíanor naraz asílam, íbare fonnan dorhari buzí. Yá ze honó moidani tonzimor kayed zara ham hom ók yá bec ók, endilla honó kayed ól azi zon yá honikiyó dóri felon, yían millotolla hosára. Azar óile ekzon Ruáingga moidani ham goríbolla nolejot, somozot, akolot, demagot, dilot, kolobot fit óiyore ekkán hamor moidde hissá loi. Ham bec zanók yá hom zanók, hom zanók, tojruba asé yá nái, brain power hom yá bec, lekáfora cíkka dikka beci yá hom. Ontoto moidani hamman gorá foredde hammanor moidde muúmikká endilla ekkán legamore, hamore, suanire dóriyore age loi zaibolla mehénot gorer hísabe. Ze honó organizationor, ze honó tonzimor endilla president, amir, ín honikiyó azi, honikiyót azi zon yá honikiyó dóri felon, añára yíanor fokké no. Tará borabor sorabor moidanot ham gorónor. Tóile mastor Ayub sáfor fokké beci awaz diya geil, zeba zará ducmoni goijjé, hamman bála no goré hoi awaz diya geil. Añí hotá musolsol hoibolla sai. Ehón endilla ARA r ziba zimmadar maca, muhtaram mastor. Íbar uore ziyán hades óiye, añára hadesar fokké no así. Íbar fokké asílam, ekzon íba mozlum ebong íbare zeba zará ducmoni goijjé, bul goijjé, kiyá házar óileo íba ekzon ARA tonzimor kayed. Íbattún zeddúr nolej pawar asé, íba cíkkaye, dikkaye, elome, helome, tojrubaye, zeddúr asé. Íbar Allah zeddúr diyé solahiyot, alhamdulillah. Ontoto moidani hamor suani legam zeddúr dóran asé, eddúr dóijje. Íballá añára zotazoto social midiyar moidde íbar fokké añára awaz. Kiyá moidani ham goríbolla laimmé de. Endilla ARSA yá Mahaz, ítarar honó kayed ólor uore zodi honó ekkán endilla hadesa wagairar hóbora hóbor honó honó cómoi social midiyat aiccé yá bibinno maincór hañsé hañsé yá bibinno maincór hane hane endilla hóbor óileyo añára yíanor mukálefot. Kiyá? Azar óileo ARSA tonzimor yá Mahaz tonzimor kayed ítara. Hámaka ekkán moidani hamolla tará laimmé. Yíantu sobsaite behétor óiye de. Zará moidani tonzim asé, ham goróinna, ítarar kayed ól borabor sorabor tákiyore, hékmote, siyasote, tojrubaye tará muzayyen ói. Millotore milai zulai loiyore, millotor nojuwan ólor kafelare sobbondi gorí tará moidanot uturi zon, zalemore target goron, nizor hókor ziyán dabi yían borabor adai goron, yían nizor hók ziyán zomin yían hásil goron. Endilla torika uar ham zin ínolla moidani tonzim wala moidani ham goríbolla tará jehetu hamot tíyaiyé, endilla moidani tonzimor RSO r president yá ARA r president yá otóba ARA r zimmadar, RSO r zimmadar, ba ARSA r amir, ARSA r zimmadar, Mahazor zimmadar, endilla kayed ólor uore honó hadesa ónor fokké añára no. Kiyá? Azar óile tará moidani tonzim, Allah pak taráre toufik douk, ebong endilla moidani tonzimor kayed ólor birudde honikiyó ducmoni goron yíanor fokké añára no. Kiyá? Zalem Buddhist government Moge zug zug dóri Ruáinggare genocide goijjé, genocide gorí, cúdu genocide goijjé de no, decántor goijjé, decóttu bair gorí diyé. Tóile decór hók loon, yá hókor dabidar hísafe, ar dabidar ó, ar yían hókdar ó. Étolla endilla hók yían tolob goríbolla, hók yían hásil goríbolla, zomin hásil gorók, yá ekkán, Ruáingga zun bibinno decót sira sittó giyé, tará Arkan State ot zaibolla ze torikare apnai zalemore target gorónor, yá zalemor mukabela gorónor. Tóile endilla ekkán nek ham bála ham goijjé de tolla añára hár dom hár cómoi tarár fokké. Íba RSO ók, ARA ók, Mahaz ók, ARSA ók. Tobe yíantu muta hotá óiye de yían ze, ze honó tonzimor kayed ól azi zon yá tarár uore honó hadesa non, añára yíanor fokké no. Añára yíanor fokké no. Zodiyó hotá icára ingit, zodiyó hotá icára ingit. Toh hotá yían hoónor fisé haron ká? E hotár uore. bibinno báiyainde zaga zaga kissú hotá uçí aiyér, hóbora hóbor. Ze ARSAr kaiyed ólor uore ekkán hades ór ba hades óiye, endilla hotá uçí aiyér. Toi uçí aiyér de yíanor moidde hékmotottún to háli no. Añárattún ziníc ínor zotázoto dokument nai de, añára ziníc ín biccác no gorí. Kiyá millotor zehen muntocor goríbolla baáze kiyé gorédde óito ba fare. Te fot gorí háliya dóro, ei ze Romzan mac céc ónor fore, ARSAr kaiyed ól zatte bidiyo wagaira loiyóre social midiyat yá millotor muúntu zodi pec aiyér de óito gile, étunor moidde endilla hotá ziín zeba zará hoór, ARSAr kaiyed añzi giyói, ARSAr kaiyed ar nái, ARSAr kaiyedor uore hades óiye, dhoilla bodhoilla hotá. Ín zará hoór, tóile tohón tarár hotár ar honó ki no táibo, weight no táibo. Ekkán propaganda ói zaiboi. Étolla añára ze honó tonzimor kaiyed ól añzi zon yá tarár uore hades ón, añára yíanor fokke no. Azar óile tará moidani tonzim, moidanot ham goríbolla laimmé de étolla. Ze mozlum koumoré dóitto dóro yían nái, tíyaito sá yían nái. Fura duniyaittún Ruáingga biyangor siça suittó giyé de Ruáingga aziya aiyór Arkanor zominor bútore aslaha dóronottún mahárum. Toi zeba zará dóijje, zeba zará mehénot gorér, tará añárar matár taj. Tará añárar matár taj. Étolla cómosto hozorotorottún buzá foribó de, ze honó tonzim zin moidani tonzim asé, inor birodita no gorón nan afzol óibo. Buzé hone ki? Ar éilla honó moidani tonzimor honó aza hozorot ólor uore, yá president amir ólor uore, yá honó sáñti ólor uore hades óiye de giri yíantu kúci ón nan nái, perecani ón nan asé. Kiyá? Gúri gari manúic ódorgún, gúri gari manúic ódorgún. Eçé asmanottú firista aiyóre ham ín no goríbo. Ham gorí zano ki yá no zano, tojruba asé yá nái. Elóm helóm zeddúr asé eddúr, bec asé yá hom asé. Goróinna zun uní lami giyói. Toi no goróinna zun uní gúrat táki giyói. Goróinna zun uní lami giyói tonzimor cekole hamot. No goróinna zun gúrat táki giyói. Soputar zodiyó bák bák óiye, kuwot cókti bák bák óiye, erforó to manúic uní goríbo, baki oinno honíkka aito goróinna nái. Étolla ze honó tonzimor kaiyed yá honó sáñti ólor uore honó hades óiye de óile, añára yíanor fokke no, borongse añára afsús zahér goijjúm, tarálla dua goijjúm, añárar báiyain, añárar aza hozorot ól, ARSA, ARSAr mahazor, ARSAr. Allah pak taráre ham goríbar toufik douk, añára taráre ontoto héiya diyum. Acá gorí buzí faijjó. Tóile hotá esposto óiye to. Allah subhanahu wa taala tamam aza hozorot ólore bála rakók. Honó tonzimor uore hades óile oinno honíkka kúci no óiyo. Honó tonzimor uore hades óiye buli hoiyóre dhoilla bodhoilla hotábattára social midiyat no ainno. Agor éilla anódde óileyó, kúci ódde óileyó, yían tuáñr kuwot tuñí dóngco goijjó fán, tuáñr kuwotor birudde tuñí kúci óiyo fán. Tuáñr zatir uore, tuáñr tonzimator uore hades óiye, ARSAr uore, yá ARSAr uore, yá mahazor uore, yá ARSAr uore, yíanor moidde tuñí kúci zahér gorón mani tuñí bekufor forisoy dila diyót. Salakir forisoy óiye de, joma óiyore hammán gorá foribó, manúic zun ham goróinnún lami giyói, no goróinnagun gúrat táki giyói. Toi ham goróinna manúicor uore hades óile kúci óibar ki asé? Yían to perecani edde dua gorón asé. Ar zarár uore hades óiye taráre ze honó torikaye help gorón asé. Endilla mastor Ayub sáfor uore hades óil, añára social midiyat perecanire zahér goijjí, millotore buzái di, tarár dara bohú faida óiye. Endilla ARSAr president ba yá ba ARSAr amiror uore hades óil, añára millotore buzái di, ibar dara millotor bohú faida óiye. Toi yá yó endilla zodi ARSA mahazor honó kaiyed ólor uore honó ekkán hades wagaira ódde óile ba óiye de óile, Allah no gorók, yíanor moidde añára kúci zahér no goijjúm, borongse añára tarálla dua goijjúm ebong cesta goijjúm Allah pak zeno taráre borabor sorabor hamor uore raké. Acá gorí buzí faijjó. Kiyá bibinno fúnta hotá loiyóre hanbar gorón nái. Yar agó bohú hotá endilla añára fúnni social midiyat. Folana azi giyói, dosona dai giyói, tosona eno giyói, ARSAr amir sáfore tuwai no far, bout hotá fúnni. Toi yá yó endilla han fuccáni hotá ín loiyóre añára hanbar goitté nái. Moidani ham goríbolla laimmé duwá tinna sairgúa tonzim, Allah pak taráre toufik douk. Tarár uore honó hades ón mani yían millotor uore hades óiye yían buzá foribó. Tarár uore honó ekkán mosibot óiye mani millotor uore mosibot óiye yían buzá foribó. Añárattú ek jisim, ek gaa óiyore ham yíanore mumikká age loi za foribó. Allah pak añárar ARSAr báiyain, mahazor báiyain, ARSAr báiyain, ARSAr báiyain, somosto báiyain beggúnore zuriyóre woton Arkanor bútore ham goríbolla toufik douk. Millotor ziyán ekkán cahida, yían fura goríbar toufik douk. Ujorot ajor Allar átottún loi fare de, endilla gorí óre ham goríbar toufik douk. Kuran edde sunnar rulor uore ham goríbar toufik douk. Ebong tamam hozorot ól zuri zogói, mili zogói, tamam tonzim loiyóre et ói zogói. Bicéc gorí ARL loi eto, ARSA loi eto, ARSU loi eto, Mahaz loi eto. To onottú hono uggúa ziba gom laibar loi eto. Tou hamman goró. Ziba gom laibar loi eto, tou hamman goró. Kiyá onorattú hámaka beggúnoré zudi hoi, beggún ARSA goró no goríba to. Toi propaganda gorí laf nai. Beggúnoré zudi hoi ARSU goró no goríba to. Beggúnoré zudi hoi ARA goró no goríba to. Onorar nozoriyat forok. Beggúnoré zudi hoi Mahaz goró no goríba to, nozoriyat forok. Tóile ontoto ki gorar, zattú zibáre muhábbot laibar moiddé sóbbondi óiyore millotor hammanor gorí zo. Ar worldor bazaror moiddé zara siyasotdan asé, Allah pak tararó toufik douk, joma óiyore nizor hóti edde hosarare buzí, tara beggún endilla antorzatik bábe uggúa cúra jorga gorí, ei moidani tonzim unore gaid goríbolla Allah pak tararó toufik douk. Taró edde ham iyanot hissá loibar toufik douk. To mahe Romzan mas aijja foila ruza dóriyum matro, to tarabir forottú cómoi kissúkkon ói giyói, to kissúkkon fore seheri yó háiyum hoito hoyek gónta fore. Allah pak onora tamam hozorot ólore bála rakók, dua sair dua gorí, córil hono bor bála nai. Mahe Romzan masot ebadot, riyazot, mujahada, namaz, dua, zikir, azkar, telawot Kuran, tarabir namaz, inore thík niyomor uore adai goró, Allar hañsé hañdar hañdar goró, zindigir guná hotá maf só, millotor ziyan ekkán millotor hádesa aigiyói woton Arkanot, Rohingya millotor hádesattú kibábe Rohingya millot bair óiyore abar nizor estet ya zominot zaiyore nizara kibábe tákibo, iyanolla dua goró. Allah subhanahu wa taala asmani wala zomin